Halo, assalamualaikum warahmatullahi. Kembali lagi ke channel Kurnia Jaya Motor Sukoharjo. Kali ini kita akan membahas CVT yang suaranya ngorok. Ini sebetulnya kilometer masih 24.000, sekian. Tapi ini CVT-nya ini suaranya itu kasar sekali, seperti ngorok-ngorok. Kalau didorong suaranya kasar sekali. Ini 2018, berarti baru 2 tahun, tapi suaranya sudah kasar sekali. Oke, kita bongkar dulu, kita kasih tahu cara mengatasinya. Simak sampai akhir video. Ini adalah klaker yang akan kita ganti sebelah atas ini. Kalau dilihat dari dalam, sebentar saya nyalakan lampu flash. Yang bagian bawah ini nanti klipnya ini kita keluarkan dulu ya dari jalur klipnya ini.
Ketika sudah keluar dari jalur, tinggal nanti kita dorong dari atas. Ini alatnya cuma dua ini, yang satu untuk menahan, yang satu untuk menggeser. Nah, ini ada dua alat ini saja. Kita praktekkan, kita bongkar dulu. Ini kita lihat klip pengancing klakernya ini sudah keluar dari jalur. Nanti kita tinggal mendorong dari atas. Oke, sekarang kita lepas, kita praktekkan. Ini klaker yang kita keluarkan, yang akan kita ganti, yang bikin suaranya ngorok-ngorok. Dan ini laker bambu, ini kancing klipnya yang tadi kita lepas pakai alat tadi. Ini laker bambu. Ini kalau laker bambu itu dilepas dulu, kemudian klaker, terus kemudian klip, kemudian klaker, laker bambunya ini akan rusak. Tapi kalau klip dulu terus didorong laker dari atas, laker bambunya ini masih bisa dipakai, masih bagus. Sekarang kita ganti tadi yang saya judulnya tadi mengenai klaker yang habis 7.500. Ini mereknya BMB, ini harganya 7.500 rupiah. Kalau diganti ini sebetulnya suaranya sudah halus, tapi kualitasnya tetap bagus yang AHM. Ini berhubung konsumennya minta yang asli, minta yang AHM, jadi saya ganti yang AHM. Kalau AHM harganya sekitar 30-an ribu. Tapi kalau yang tadi, yang 7,5 tadi juga sudah halus, sudah bagus. Ini kita masukkan yang ada tutupnya itu sebelah dalam. Ini kita tekan pelan-pelan agar klaker tidak rusak sampai mentok.
Kemudian nanti klip pengancing klakernya kita pasang, kemudian klaker bambunya ini kita pasang yang atas. Ini memasang klip pengancing klaker sampai mentok, sampai klakernya itu bisa terkunci, terkancing. Kemudian vaselin yang tadi kita keluarkan kita masukkan lagi sedikit saja. Kalau kebanyakan biasanya nanti keluar sampai ke kanvas kopling ganda. Kalau kebanyakan vaselin nanti pengaruh angkatannya itu jadi ndrodok. Kita kasih vaselin secukupnya, kemudian klaker bambu tadi kita pasang lagi, yang ada silnya ini terletak di sebelah atas. Ini yang tadi saya bicarakan mengenai klaker bambu yang ada silnya ini. Lah ini bagian atas silnya ini, jadinya aslinya tidak bisa keluar. Ini alatnya ini cuma dua, ini yang satu menahan dan yang satu menggeser klip tadi. Oke, kita rakit kembali.
ini suaranya halus sekali, sudah tidak ngorok-ngorok lagi. Ini penggantian klaker puli tadi sudah selesai, suaranya juga sudah halus. Kita tunggu, tinggal tunggu menyervis ini, nanti kita test drive. Terima kasih sudah menyimak atau melihat video ini. Jangan lupa subscribe. Terima kasih.